Nü khyang anengse ko adichi amüla jüre. Hiba amübükuh yang rocho amüdhethsa nü nengsekhi thsa nü te dangkhidangnang. Nünü müwajüba kuthsi nengdang anengse cho nohlüm papa khyoro yale nü nengsere. Adesü thali nü yu khüdu nyichonung mükapde, along müzi tusü müliba, tongkhu lümlong nguchi nguyang müpa mütingba, hiba amübü zashoba, lümchung nü thingkehti adrong lile, ko lasih king mükya, shangcheh lümyabati, lasih king la, nünü, hiba amübükuh yang norosohko nü nengsere. Nü chah thingkehnung, ako nü kulibongnü, chomüchinung liba, nünü müwajüba nü yu khüdu, yudsirüti lasih king la, tsarang jünung mükapde. Hila yudsirüti lasih king, yuje chichehnung tsü arüh nangkhi khangthujang. Tunüo amüiba Uwa, nünü müchota khangla, nü kulibongnü, chomüchinung liba, nü yu arangcheh tsü akala amünyinü, shotsi jünung. Hütsüeko Uwa, nü amnünü pathsa tro nü chahnü amüwanung amüla ngunung, nü kulibong ko nü chah yudsirüti apüm, nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Chünye, Tsingrangba yu khüdu, changdanung shulüm, azengtacho, asi azengtacho la dunü, apüm tsü, Reverend Paul-nü, lithroti yang thrachoba ti du lile, hütsüeko ihsa apüm nengla ihnü hita khimüchinung. Akhudiba Paul-nü Kolosirü yang thrachoba akhi asang arüh kih lanü hita khichowüre. Colossians chapter 3, beginning from verse 8. Arüh kih lanü ihnü hita khainü khichowünung. Adela nührünü hiri apüm pehjüng, zii chüroba, rihlong chüroba, münyi lümba, nührü belanü, nyüp müse mahkhang ashah yu, ta chürosoh. Khüdunü khüdu te arahkheh tacho, tunüo nührünü ahiba saying abi nguchizeh pehjüko, ko asi saying tsü khyako. Hiba akang asi tsü akülüprü Tsingrangba-nü nührü apu ajing müdhesohba la nünung nengdang apu kyochola mütozah asi kangchijüre arüh thürekheh. Hütsünü adela yangpirü ko Jihudarü, müjüpehrü ko mümüjüpehrü, ashüh nyitsarü ko amümüdherü, ayurü ko nyüje nyitsarü kala tu papa mühle, ta Khrista tsü atümung la atümung. Adrongde tsü ade khiba, ta Khrista tsü atümung la atümung. Adesü thali todanung shulüm Filipirü akhi khüdu arüh mükyüba khüdu tsüsü ihnü hita khinung. Philippians chapter 1 verse 21. I nengdang akang linung tsü Khrista ko sünung tsü ajingcho lile. Adesü thali Galatiarü akhi anyüh arüh mükyü tsüsü hita khinung. Galatians chapter 2 verse 20. Ih Khrista te khalacha hümkehko. Hütsünü adela akang liba tsü ih mah, ta ih chah Khrista akang lire. Ade ih liba akang hila Tsingrangba tsurü sünü ih müicho ko ih nengdang akang jücho abi chah yudsi khu lire. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiri Bible tila ihsanü khode müjangta thingrünang Reverend Paul-nü yoba tsü Khrista chah rükeh liba akang tu tsü adrongde we ako yocho ihsanü nyichehre. Hütsüeko ihnü nührü te atsingdhingba anyüh hita tsingdhingnyüre. Nü akang la adiuba mahkhang nü akang la adrongdeuba tsü süo. Nü akang la nünü khütang Lümkeh yaba, adrong teuba, sü adiu, sü khyang langnü sohro. Number khüdu. Anyüula, limih shutsa khyang langnü sohrü, Khrista khyang langnü sohro. Hiba khila atüzü atsa atikehcho anyüh adi ihsanü yuchiko. Stanza khüdula chomilarü alongdi müli, abükyü müling, azikehcha müli, khüta mütsa licho. Hiba khi thrabongnü yoba tsü, nü sücha tambiba liro, hey, chomila to, müling lila to, alongdi müliba lila to, nü sücha tambiba liro, ako yode, abükyünü, künyangnü, ih Khrista chah tambiba, Khrista chah thingkeh lireko. Ih müling mah, ih Abüdongba yola lire, ako lalingcho. Stanza anyüubanü yorang, azarü khüdu alongdi müli tothsa sünung bekhyah chiko. Aya, thezaba, nü khütanung, nü kangkutsüp thambeba, alongdi müliba adela nü changka tsileko, ako yode. Abi, müsi longnung bekhyah, ningthingkonü abinü yocho, atünung aringnung itu mühle, ih apüm Khrista chah lile ko yoba abi müsi longchoe, ko hiba khi tangbongnü, khütang tsitsa, along minung ko along rinung ke, alongdi apüm tsü Khrista, lüpcho tsü Khrista tunü jüre, hütsüko chünye. Bible asang Kolosi, Philippi ako Galatirü yang Paul-nü thrachoba hilanü ihnü Khrista tsü apüm ako khüi khila yocho, hütsülanü Tsingrangba yu khüdu changdanyüre. Abüdongba Jisu Khrista mülichoe langla. Chünye ihsa hi tu kangba thsabao. Limih science, atikehcho lüpcho limih hita hita thrichoe atikehla. Nyitsarü hita hita rochoe. Ako lang papa papa, kohchehnung shulüm mahkhang arühnü yangchichehcho aichi, adrongcho tingre. Wakha khinge mükhikhang adrong chüroko. Ta ihsa yudsirüti nengdang Abüdongba Tsingrangba tsü atikeh ko achangka. Abinü limih thricho, ako abi ihsa yola lile, ko atsudhre Jisu Khrista thali ihsa nünung ronung. Atikeh ko achangka Khrista. Müli mükha suro tsangnang yüpjila lide chongcha phamüling lümtanü alongri surola lide Khrista tsü Abüdongba-e ko ako sürünü nyingcho ko tsero. Sünung liba thezabanü ih alongdi Khrista tuepü yoba tacho tsicho kyo arüh nengdang atünung aringnung tusü mühle Khrista likhang. Adrongpi ihsanü lümrü hila tu mah, tu müthsanung, tu mah norü hila anengdangnung tue, tsude, nguchide ihsanü, hütsü ihsa akang la Abüdongrü kangsohba tu müthsare, ako hütsüba yu tsünü Abüdongrü kangpehsoh. Ya nünü thsacho hütsüla tu mah norü. Yo-e khang arüh mükyo ila tu mah nung ko yoba tsünü Abüdongrü kangsohba liba yudsirüti adrong lile ta. Khüta müthsa surola linge chomila tünü ako hiba thezabanü adela akang changkarüba, limihnü mükhi müchorüba, tange Ih Khrista likhang akakya ako yocho kyo. Tu mütsa ako yoba khyang mükohchehsohnung shulüm. Tatu limih la lirü tsü ko lümba tite chünye hiba khilanü ih apüm tsü Khrista tue ko. Ako Khrista tu tsü apüme ko ako yoba yunü nührü te tsüchinyere, changdanyere. Nü chünye khüiba langla tsü yaro. Nü chünye tu suro la li yaro. Nünü ih mümüdhe, ihnü nü mümüdhe. Abüdongba Jisu Khrista-nü lüpcho müdherü thsachonü, tulanü shocho yaro, tulanü sünüsü mümüdheba phamüling, ih hila la longcho yale khüli, ipunü mükohre, ibükyünü mükohreba lümrü khürü mülio. Tula shochoronü nyümong mükhu. Tulanü parü müi pharo nyümong mükhu akang la. Tsuba yongba la nü mürasehcheh parü müi pharo mah-o. Müla müshi, mütse müla, alongdi müli, thsanyecho thsa liba la müzachehba lirü mah-o. Khila yula, imoba, bekap mühle, rase nyenye, ayonglangnü chüro, tsongcheh chüroba mükohba, nyümong mükhu chosohba, nyümong mükhu hilang hilang lümchehba, chosohba tsünü, parü müthikeh yasohrü mah-o. Hütsü yurü kang yarü mah-o, tula shochoro, Khrista tsü abüdongrü mükangsohba, tsü yaba akang tite, hiri Bible asangnü, Reverend Paul-nü, ih tusuro tusuro la linge, ih la Khrista nengdang tu linung ko. Khütoi khütoi ih khingchinge, limihnü müri müsenge, ih la Abüdongba Jisu Khrista te tu li, abi te tu changkanung ko. Paul khangte mütse nyao. Paul roh-i mütsa nyao. Mülang müpehjüchehba. Lede asüza thapcheh la ihnü hichore. Ihsa lila. Kukhi khüdula anitpü süpü aza yuchode apunü. Nütpa. Kang anyüh li tsiko ako nünü. Ih nengdang yu khüdu chode. Ih lümla. Nü müsütashi hila mülang müpehjünung epü lümyachoba. Ade ihnü nü khyang mülang pehjüre, abü chochoba, Sangtamrü kukhi khüdula tikehcho lile ko. Khüdunü khüdu khyang mülang müpehjütachehba. Atutinü tikehba nyükhi ayung, kurüm kushi kala, kukhi kala, aro lirü kala, yangtsa külüpnungba. Christian Home Week. Nyükhi ako khi müdhesohko, atutinü tikehko ihsa hütsüla tsewünungbai. Nünü, nü jünirü khyang mülang müpehjücheh khangla, Jisu Khrista-nü khüta nü khyang mülang pehjünung ko Bible la yoliba, himüla lümthingnung. Ijünü ako mülang pehjüba dunü, Abüdongba-nü ijü khyang mülang pehjünung. Ko ihrünü khüta parü khyang mülang pehjüro, hütsüroh-i ihrü khyang mülang pehjüng. Abüdongba dangkhidangnang la. Ihnü nü khyang mülang pehjü khangla, Abüdongba-nü sü khyang mülang pehjünung. Ihnü nü khyang mülang müpehjücheh khangla, Jisu Khrista-nü sü ih khyang mülang müpehjünung. Ih hütsüba arüba la, hütsüla shocho yaba, hütsüla rangye yaba, khütaba Jisu nengdang yachehnung, khütaba Jisu te shangrü thsachehnung, hütsüeko. Limih khyang kohsoh yarüti, yudsirüti khütoi liro, hiba yu khunü, ihsanü nyichonung. Limih khyang nüsohba la tsü amükoh lile ko. Saul yangthsaba, limih khyang kohsohcho. Apu mülingnü lirü roh-i, abinü lüm yangthsaba pümji la pümpü, atsa nyecho tsa, anguchi nyecho nguchi. Alümcho la du tsehcho tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü Saul chahnü amnü khode khyamüi pehjüchonang, limih khyang kohsoh yaba sü mükyang pehchoe ko. Mükyang pehchoe. Filistinrü michah khütang akoh ngu langnü khata apüm la, abi mülingbaba khata Filistinrü kohcheh li. Yuchobarü kohcheh li, Israelrü süsü münü, abi mülingnü kohcheh, Tase tsü iyo mah to, ihnü du nguchicheh mah to pü, thsacho, khatala, mungchila yacho, khode Abüdongba Tsingrangba-nü, abi chahnü, amnü, khyamüi pehjüchonang, arorüh khehla, züdu pehcho, nü tsü he pehjücho, ako abi yangthsarü kula, yukharü yangthsarü kula, hajar adrong yola abi shanü süsohchoba. Samson yukheh ihsanü müdhe lile. Khrista müzehpü tsehchola, tare ko, ringre ko. Ijü ade, tu surola liro, Abüdongba-nü khamüsujücho, Abüdongba-nü nükehjücho. Thingyaba, aiya, hita ang, khanglang da he, ako müdhechade, hütsüba, shochoba tsüla, chomi larü tenü. Ade, ihnü chomi larü, müling lirü, mükhi mücho chorüba mah, ta khi la rore. Alongdi müli, pha müling, liba. Chomi la to hitenü amütsauba surola, latba pehnung. Nyangnü pehnung. Ade liyaba hi Khrista nüpü mülümba. Ade tsuyaba, ade kyoyaba. Ade nguyaba, hütsü Khrista chahnüpü mülümba Saul roh-i, Nebuchadnezzar roh-i, ih Babylon yanglila, khüdupinü pü yacho, Tsingrangba amnü ih chah zehleba tsü, Nebuchadnezzar-nü mümüdheba tseh yacho, Tsingrangba-nü khode abi chahnü, hiba amnü tsü khyamüi pehjüchonang, rangmü kanglungrü, misüpung roh-i kang pehcho, Samson müla müshi liba sü, arorüh khehla, züdu pehsohcho, yukheh amütsati, hütsü kyonung ko Sangtamrüti. Imoba, hita tsiyaba tsü, Abüdongba-nü khode müdhecharünang, ijü akang hi, hana kyala larüpba, o, larüp ko mah to, atrüp, mahkhang ayunglang zehba ihsanü nü tsehnü ngunung. Ijü akang lanüba tsüla, ijü müling hütsüba limütüm la, lanü changka pehba hütsü mahre, nyitsarü, hütsüeko, ihnü, müla müshi, mütse müla, ih du mah ko tseh yakhangla. Abüdongba-nü amnü khode khyamüi pehjürünang, ih ayunglang thamyojüba tsüla, Sangtamrü, ako Nagarü apümnü. Müdhenung, aya, Sangtamrü, Reverend hütsüri, hütsübi sü, hita choirü mahrang, hita choirü mahrang. Ainü lanüba, hana kya, larüpba tsüla, ijü mülingnü ihsa kukhi dunü, hau, ha, lanü ko, changka pehnung ta, nyitsarü, ijü lanüba, ijü thsanyangba, Abüdongba-nü ijü chahnü, amnü khyamüi pehjüba tsüla, müdhenung ko. Hütsüeko ijü müling lirü mahrü tsü, Abüdongba Jisu Khrista chah mahrepü, yuje la ako ngutsehnung müküpbai ko. Khrista du tsü ako sohbai ko. Abüdongba Jisu Khrista chah mahrepü tsü tümüthenü, müküpnü, ako hiri Bible tsünü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Kolosirü akhi 3 la khüi ihsanü khiko. Tsitsanü, adela nührünü hiri apüm pehjüng, zi chüroba, rilung chüroba, thangi lümba, nührü belanü nyüp müse mahkhang ashayu ta chürosoh, hiri lanü zaling, nü akang tsü Khrista yo, khüdunü khüdu te arahkheh ta cho he, Sangtamrüti. Tunüo nührünü ahiba saying abi nguchi zeh pehjüko, nyingcho pehko. Atsicho bekhyah tila, nyingcho pehjüko, hütsüeko hütsü yang takhili he. Bekhulang ako ngunung la mütsa kyo, arüh 11 la tsü, hütsünü adela yangbirü ko Jihudarü tsü papa mahre, achangkalang tsü, ta, Jisu Khrista tsü atümung la atümung. Jisu Khrista la, lüpcho akohba lile atümung la atümung. Jisu-nü pehjü khanglang achangka. Jisu-nü mahre müsu khanglang chünye sünung roh-i sa adela achika. Hau, ha changka yale. Mühle, mühle, mühle ko ngebirü trata adela cho she yangchinung wüng. Coffin yangchinung wüng ba yotanung ta khode hütsüla. Nü yo coffin, bakos la tsü khode Abüdongba-nü thapüro. Yusi sülü mah. Kangli roko, tsa pehko. Aya, hütsütade sü müphoba süla, sükoba, Hitoi phone lanü züdeba süla, ade tashi akang lilele. Jisu-nü pehjüba tsü alongdi mühle, Jisu-nü mühreba tsü khüdubinü kang zingshing, kutsüp wünung. Amüi sanü tsüti Jisu tsü apüm la apüm. Hütsüeko Jisu te mütalatanung. Abüdongba te tsüba tsü künyang longpi achangchiwünung. Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa ihsa apüm te yore. Ihsa akang la Khrista tsü hero. Abüdongba thsasohba tsü khangla. Ihsa kukhi la Khrista tsü hero thsasohba tsü khangla. Atutinü dikehba aroba mübünye tashi khüi Christian Home Week. Nyükhi ko liro, hütsüla, khakhuchehcho, tsuzarü nengdang, athrerü nengdang, atbarüti nengdang. Abüdongba Jisu Khrista jingte, lüpcho atikeh tsü, atikeh cha tsü, kukhi tueko, ako yo liba, yunüti tsü, Abüdongba müzeh khangla, amükang, limihnü kohchehsoh tunung, ako amüwa mühle, hütsüeko amüi san atsati, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista te yuje la tsehnung. Anyüuba yangthsarü akhi müyala, khode ihsanü thingro. Bekhyah pala sü ihsanü changda roko, ako thali changdare. Hiba yukheh hi atikehcho, ako ihsanü thapre amüwanung ngure. Anyüuba yangthsarü akhi müyala yukheh tsü hi lile. Arüh kukhi, arüh müya, künyang ta liyacho, tu chahnü nang Bible la chahnü mühle, ta tsite mümong khütang sanung thsa kangbecho, tsite dongra tachehbeba lide, kihkhang müli au tsü sobecho. Au tsü soberü tsü, tsite kehrü tsünü, arüh luphi yongphi müli, kushirü khyüjünung ta la tusü müli, hütsüri khyüba tsü la tu mah, alongdi mülicho tsü, arüh ku, anitpü, chomilatpü, ako tsuzarü anyüh, nying liba tsü, chomilatpü, ashilarü kangko, alongdi mühle abükyü tsü. Hütsüeko, athrerü anyüh tsuzarü liba tsü, hütsü tusü khyünung, hirong. Nü tsurü anyüh tsü tsite nga ihrü khyünung eba robecho. Alongdi mühle, tu chah müthingkeh, kuthsi adangchiba mah, nirü sobeko, luphi yongphi mühle, tsuzarü anyüh hütsü mii, tsite ngang khyünung eba kangbeko, suro amütsa la, züdubecho tsü. Tsingrangbarü nyitsarü, azikehrü yangchiwüba. Elisha shironü, abükyünü, aya! Tsingrangbarü nyitsarü, ini sobeko, tsitenü phamdi alongdi müli kangbeko. Tsuzarü anyüh tsite ngang chingnung, ayurü kangsohnungba chingle, khütanung trong. Alongdi apüm tsünü adela. Tsingrangbarü nyitsarü Elisha-nü tu nguchijünungnang, hütsü chah du thingkehba kihchicho. Alongdi apüm Khrista chah du, sürünü hiwüro, Khrista yang sürünü hiroro, alongdi müliba ating lanü, tsunge mütsukhang kangsohba Tsingrang, nü Tsingrang e. Hütsüeko, Mosa te, ei, Mosa, nü khehla tu liro, ih shitse lang e, tu mühi, ih khehla, cha khüdu du lile. Hütsüba cha tsünü, amo kihdi la tsü khap, khaprang jücho, anyüh changsacho, Israelrüti khümcho tsicho. Alongdi müli, nyüzeh rorüba, lango atsunung yangching, tu liro, azaba khehla, hümdhse münga, ngu anyüh, hi tu lile, hirong. Mission tsuba lo thüre anyüh nyingcho. Alongdi müliba. Lanü alongdi lisohba Tsingrang tsü ihsa Tsingrang. Chomi dokula tusü mühle. Hütsüeko Elisha-nü nü kula tu liro. Chomi tonü, aya, ihrü asang kula ade liba apüm tsünü, tuji azikyah hitoi, tusü mühle, tuji aikyah hitoi. Chomi tonü, Elisha te lalingcho. Ade Khrista-nü, nü te, nü khehla, ako nü tu liro ko tsingdhing langla, nü liba, nü kari, nü kushi, kuthsi, hütsü mah, tange tu lironü. Khrista te, ih tu mühle, ako yonung, mükohnung ko, lango la lile, limih nguchi, Khrista anyüh, khüdu mahkhang khüdu lile. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü khehla tu liro ko tsingdhing langla, nü licho tsü, ih liba tsü hi mah he. Ade choirtinü thsaba khila, ihsanü tsitsa yuchiko. Chomilarü, ashilarü, ih lüm khase, ako yo lile ko. Ihnü hila khi changta yode. Mülinglirü nyümre ko se talüm. Khila hita yo lile. Chomilarü, ashilarü, ih lüm khase. Alongdi mühle ih lüm khase khanglang hütsü achangka akang la tsü. Hütsütade, roto tode, tsingdhingcho, ihsanü nguko. Nü tu chah tambiba lirorü. Abükyünü lalingcho, Khrista chah tambiba lire. Abüdongba Jisu Khrista chah tambiba liba, nyitsarüti, alongdi lile ko. Tside kehba, hiba chomila tonü lalingcho, ihrü asang khehla, tuji ai kya hitu lile. Tsingrangba nengdang, tu azikyah liro, hütsü akakehre. Nü tu liro, hütsü akakeh. Mükakeh, müchi mücham, ala ala yangchide. Ih lüm suro mütohbere ko. Ala ala yangchiba te, tside mümung, ropo choba, yukheh adrong lile ko. Nü tu liro, hütsünü nü ko jingnung. Nü tu liro, hütsüla Abüdongba Jisu Khrista zehsohnung, künyang longpi linung thsadale. Chomila tode yoko, wüng ako fü ating, chingbalung. Wüng ko fü ating, chingbalung. Chingbalungnung tsü, nü nohlüm, chomila to nohlüm. Wüng, nguchinung tsü, Tsingrangba te lümlong chingko yangchinung tsü, nü nohlüm. Dangkhidangnang du pümchonü. Amüwanung tsü, pathsa thongyingnü müronung. Tange nü tu liro, lango la nü khehla zehbae. Khrista tsü libae. Hütsüba du Khrista tsünü nguchi nguchinung e. Hütsüeko Khrista mülirü kukhi ahoha, Khrista lirü kukhi. Ade alongdi müliba surola linge, alongdi Abüdongba-nü jünung. Abüdongba Jisu Khrista nengla nguchi asi khüdu dikeh. Ih hi lile ihnü hila dikehnung ko Abüdongba te yonung. Akang liba Tsingrangba-nü hi tashi ihsa akang li yasohcho nengdang anengse jünung khütang atsata aling. Ating, fü ating chingbalung, chomila tode. Hiba chomila tonü, fü ating chingbalungnung tsü alimih la phamüling dirü. Kamadio arüh kurüm shirüm te tsitsü nyaba nyabalung tsukhang, khyükhang, mahkhang lango khüdu nguchiba. Tside kehba adesü ihnü nü te tside kehba thali fü ating jang ho. Fü ating jang ho ko chingbalung münung tsü phamüling tsü dirü lere. Tange Abüdongba Jisu Khrista-nü tu ating liro, hütsü nü yudsi shidüm müwajünungnung chingbalung, chingbalungnung tsü nü nguchi. Münyi mülang chingnung tsü nü nguchi. Yangchichehnung tsü nü nguchi. Ako ih nguchi. Ihsanü khode yangchichehro Abüdongba-nü hütsüla lijing jünung. Yudsi la ating pümrü mah-o, yudsirüti. Dangkhidangnang la fü ating, dangkhidangnang la ating lirü mah-o. Amüi la ating lirü mah-o. Akünyang la ating lirü mah-o. Arangcho la ating lirü mah-o. Müpümüyang la ating lirü mah-o. Jüba la ating lirü mah-o. Palu jangjang raseba la ating lirü mah-o. Nguchi atsa dong nguchinung yobaba tusü münguchiba ating pümrü mah-o. Chingbalung, zangbalung, Abüdongba-nü lijing jünung, Abüdongba-nü jünung, Khrista linung shulüm. Akang la tu müliro, hütsü jingjünung shulüm, jingsohnung shulüm, anguchinung tsü nüire. Zangbalung, Abüdongba-nü jingjünung, Abüdongba-nü tronung, ating khütoi liro, hütsü khyübalungnung tsü nü nohlüm thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü ating khüinü mükükyüba liro, hütsü Abüdongba yang hirong khyübalung ako yo lile. Abüdongba Jisu Khrista jingte anguchinung ihsa nohlüm ako ihsanü hila nyichore. Nünü yutsing, yutsi du yutsing, nünü yutsing, nünü yutsing, amükohnung mühle yutsi khunü. Yutsinü nguchikhangla, yutsinü tsehkhangla, yutsinü yangchikhangla, Abüdongba-nü kyangjüre, Abüdongba-nü müwajüre, Abüdongba-nü kutsüp zingke yobajüre. Nünü ayuzi tusü yuzeng ako fü ating tsü chingbalong Khrista linung shulüm. Yocho nyiba tsü Abüdongba-nü künyangre. Yocho nyiba. Yocho nyichonü kohchehnung, yocho nyichonü tsüta apüm dikehchehnung, Abüdongba yocho nying, Abüdongba-nü tu yoro. Azikehrünü tu yoro, yocho nyi nohlüm khyünü. Azikehrü yocho nyichonü, Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchicho. Elisha-nü chomi la bade, müchingbalongo, chingbalongko. Khütoi chingbalongchonang, Bible la yo mühle. Ta abükyü tase shitüm, abükyü yuzi shitüm, chingbalongko. Elijah-nü yoko, kutsü khangding. Kutsü khangding. Chanyang müto nührü te münga bajila. Hiba Bible khiko. Ako ihsa apümnü khai Kolosi lanü khiko hütsü yang adela changkarore. Azikehbongnü yoko kiriki ku khangding ho, khangding. Nyübong amütsa zaronung khangding. Nü khehla tuji azikyah la tsünü thsayahiya nguchinung baiko, kutsü khangdi khanglangnü. Nü ku mükhangdiba likhangla. Hütsüri lanü, khi yu baba ronung. Yusi baba yuchinung. Hütsüko hütsüri müyuchinung khanglang. Kutsü khangdi khanglang. Ako tu anguchinungnang, ihnü nüte yonung. Kutsü khangding, adüzü tuo. Ku khangdinung adüzü. Tongkhulangnü, yua atsa amütsa, khütang role ko hiba shangla. Yuje dikehcho, arahkheh dikehcho, tunang tunang, yuje roh-i du khyamü khyamüla, shachi tongkhu tsü lile ko. Nünü ku khangthu khangla yoba khangla. Nü khiriki, vendu khangthu yoba khanglang. Tongkhu lümlong, tongkhulangnü pressure. Hita du ronung ko, ku khangding pehe. Amüdherünü, anyichehrünü. Nü ku khangdibeng, nü lasih king khangdibeng. Atsa nguchinung khangdingba yorüba mah. Amütsa füyonung, liver füyonung. Khüdubinü kutsü khangding, hütsüba du Abüdongba-nü nguchi amüla nguchinung. Chünye, nü mükang müsha, yua hitoi roba, chünye tsalang fülilangnü hitoi rosohba, yua hütsüri nyikhangnü tsekhanglang. Nü akang yuti tsü mükhabe benung ere, ninglang yanglih müchinung ere, hütsüko kutsü khangding, Tsingrangba rü thsayahiya nguchi dikehnung shulüm. Nünü müchoba, nünü münguchiba, nünü mütsuba, nünü müyongba. Nü müwücho, apüm chojürüba ere. Ihnü anengdang chicho mükünyang tasa. Lithro larü lottery shaja, akhütang mükap kang anyüh likhu ziko, Bolero anyüh khüdu licho. Ihsa apümnü müdhele. Lottery la ibeko. Bolero hütsü liroba khanglang, atsinguto women pastor kurümre ihrü. Akola nyümong khüdu, tsüta khürü nengdang, veranda la, thapta pümrüba, atsinguto yanglang, women pastor yang phone roko. Atsinguto, nü khüde würübao? Ha, tu külüpcho. Tala, colony ashulanü hütsü. Aro pümchota choba, tu külüpcho. Nü ati tsiko mah rang. Khüta müdhecho, Bolero anyüh la pümba nü tsiko mah to. Ichi thapta pümnü abükyü te chotarübai. Hütsü i aro püm müpümchoi langla, abükyü tsü khüde würo, mahkhang tuo, lango khüdu mah, tangi o hütsüla nguchoi, hitai. Hütsülang tsichoi, pü yonung mah to. Ta ichi thapta püm lere. Atsalangnü, münyipü, müngupüpü, abi thsai, hütsü thsai, abinü thsai, hütsü thsai. Tongkhu, ki nyübong jingba lile ko. Nü yang hütsü füyo khangla, nü akang thsanyang jünung. Lede yocho roh-i, ihrü professor nü, hiba limih la lithro amüsa khüdu sü mühle. Nü rüchiba te lithro amüsa khüdu shirü khang nü tazüdu, tunüo nü züdu khang hütsüba lithro tsü nünü münyi pehjünung. Amüsa tsü amüsa pehjüng ko yocho kyo. Tongkhu liba, khiyu amütsati, atingla füchibati züronung nung, Elisha-nü yoko kutsü khangdi bengre. Kutsü khangdi beng, nü thsanyang jünung, nü külüp müla jünung shulüm, yusi amütsa, ichi pünyela hila pümpa kümütyo khürünü la. Ihrü atsiba la, associate pastor, ichi ze Bangkok lang münungba, Dimapur airport la, ihrü shibülung yacho. Ihrü shibülung yako, müyangrü pastor ti, mahkhang jünirüti, shirünung rorübai airport lang. Ihrü aro yarü pastor khüdunü, yorübai alang yako ai. Hütsüla pastor ba hütsüp sümü do ang, angrübai. Khüdu binü happen kya, yangku khüdu hola, tuma khüdu yako, hai hütsüla pastor ba abi sünung ante, ihrünü tingko, ya münung, pastor ba ani mah do. Orübai, ha, ani yo, khang apu khayo, alang hütsü ya mürang, tingdarübai. Aya, ila ade du. Atsiba la, pastor banü ihrü te yorübai. Abi tsü, Longkhim Liyong lang pastor khüdue ko hi. Atsiba la abi, dukan khüdu la, biri khütang cigarette müsoya chuta. Pastor ba cigarette tsuya baba, sharing aya, atui ba hita tsarora, abi saba ayo mütsa, sharü tsü müri tsiba, abi ade dashi ila cigarette tsü tsuya le ba lümcho. Hütsüta de tsuya rübai, ani tsü sü pastor ba ani e ko. Dimapur town mükang lile apu tsü. Ako, hütsü shirünung rochoba mah do. Shi ani tsü shirünung rochoba, Bangkok lang würüba, pastor ba la tsüla ya. Lüm yarüba mah do. Abi la tsuya le, hütsüta de müshirü choi langlang, müyo choi langlang, hütsüba lithro pastor cigarette tsu rachile ko. Khüdu binü, ya alimih la, ya hila lirü, nye khüdunü, nyümong khüdu, iyang tik tik, aboro cho tsü, WhatsApp khangthu tingkhang la, kuri khüdu la, ya nünü tetsa külüp choko, itsü ya, nü pümle, ya ngi ya. Kuri khüdu la itsü ya, te khingse ba külüp ba, tsü ya müthe choko mah du ikhang, tu i kuri la ba tha müpüm ting, tange pakka iye re, khüdenü khüta chonang, ya ihnü nüsü ngu ya le hütsü ya. Tsara. Adesü kang müyamünga kuko, nye khüdunü trik trik, rocho tsü tingkhang lang, ya pakka ya da, police dress ya, thik thak itsü khyako, chinghi asang. Ako ya apakyang dunü ya, ihnü müipa Salman Khan kyo ya, apakyang tsüle ya. Ha, bro so rüba, ya pakka ya itsü tsü, police chinghi khecheba, chinghi asang, ihsa chinghi asang rocho, yocho lang yuje tangnung e ko ye. Ya thila ihnü nguko. Ihsa tsuturünü külüpchehcho tsale, khütang tsale. Tange hütsüba ya thi tsü apalang mücheh langla, are, Reverend Thridong hita police kangcho mah-o, are, Reverend Thridong kuri la pümbe ta rachicho tsai ang. Thingnung mah do aparünü la. AI la, ade la lüpcho külüpchehrü tsü ating la nüsü itsunung, ihsa itsunung. Ihnü nü khyang mülang jürüba mah ta, hita külüpcheh ade la lüpcho la, tongkhu külüp kashiba, lüpcho la, phamüling tsünü, mükang dikho lile re. Nünü hütsü apüm nyikhang, hütsü apüm yuchikhang, hütsü apüm la tsüde, ijü yuti thsanyang müpnü hariri, Khrista te tsüyaba süla thsanyang pehnung ko. Hütsüeko Elisha-nü hitari kinyübong amütsa müzüro sohnung khyanglang, Tsingrangbarü nguchi dikehnung ko kutsü khangding. Kutsü khangding. Ako khangdi sohcho. Tuji liba tsü fa apüm la tongyong, tongyocho. Fa apüm jingcho. Ako hütsü ing, tside tsü sang, ako anyingcho. Tuji di tsü i, hütsü tsu nührü asang akang linü. Ako yocho yukheh, anyüuba, yangthsarü akhi müyala yukheh atsa zele. Amüi sanü tsadi, changkarore. Abüdongba Jisu Khrista jingte, Reverend Paul-nü, i akang liba tsü Khrista, ako asünung tsü, künyangle ila. I kang likhang la, i akang likhang Khrista yola linung, sünge Khrista yola tsinung tsü, i apüm tsü, i yo apüm tsü Khrista. Jisu lichola lüpcho akohnung, phamüling tusü mühle. Jisu mülichola nyümong mükhu, lümtanü alongri, alümthingba, amürarü suro, Khrista te aro tsehnü. Khrista te shangrü thsanü, limih te shangrü thsaba lanü, zangnü, limih te shangrü thsaba lanü, nü khode müzarünang, limihnü ko benung, ala thsa chakang sekang, ihsa apüm ichahnü dikehba mobile. Ya müyüpseh jong, ihsa yürüp talung la nge, ya mobile la khangthu thingba, Bible la khangthu müthingrüba. Lango khüdu, ya lango khüdu nguchi dangkhidangnang yange khode tik tik rün hau, sünü müthehchonang, hütsü akhu hiro. Lango khüdu trüng trüng khang hütsü akhu hiro. Akheh tsü i mobile, ya birthday choda yange mobile yoboba table la, tring tring khanglang, hütsü akhu bo ya. Atsa tsü tsü phamüling amütsa ko yorüba mah. Tange Khrista akohsohnung mahpü mobile khyang ihsa rangyesohpü. Khrista akohsohnung mahpü limih khyang rangyesohpü. Khrista akohsohnung mahpü tsua yua to. Ade atu to, atu khüta dikehnungo. Chünye tu liro hütsü. Jisu Khrista lichola apüm lile khali hütsü, hütsü, hütsü ko thsachonü riwürü Paul-nü Philippirü khüdu, arüh mükyüba khüdula yobala, ihsa tsehnung, Khrista tsü, ihsa akang la, yangthsarü kangsohnung, hero kangsohnung, ako akang ayung Abüdongba Jisu Khrista te akang li. Aparü tsünü la tadurü, mütsa ko yonge Jisu-nü tsale khang changka konung. Ihsa apümnü, tu mülinge Khrista likhanglang künyangnü ling. Nü kosha ating surola linung ta Khrista lichola hütsülanü fü apüm jingsohcho kyo, Abüdongba-nü lijing jünung, kutu tsü khangdi khanglang. Yuva müsa, müsa, müzarosohnung. Abüdongba te bekhyah atsa khyang, Jisu te chodang, Abüdongba yola akoh nguwünung, Abüdongba-nü achangchi nü langnünung. Limih te shangrü thsa yakhanglang, zabeng, Jisu te shangrü thsang, Abüdongba te aro tseng. Ihsa müchangnü nü amanung.